Huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Namar minggu di bagas joroon. Doho namar minggu di inganan nabi. Tapoduk bema rohatta. Tapuk kama perminggota sadarion. Maredde mahita siap buku edde. Nomor 10 ayat sada dohot tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di perbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Halomoho Jehovah. Jadi lehonon na matuho na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopo Jehovah, jala ibana paimaima. Sai marhaposan tu Jehovah maho, jala ulahom manadenggan. Ai holong dorohan Jehovah, mida uhum, jala dang tagamon tarikononna, akka naniasianna. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi. Asa ulo hami manangihon dohot majalo hatam. Sai pahot mah hatam di bagasan rohanami. Asalam ibaru jala lambadia rohanami. Seurupi ma asalam marhaposan hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa jupang hami hanguluan saliling ngililing nga. Amen. Maredde mahita siap buku edde nomor 730 sada, ayat sada.
Sikka nipatik dihita di bagasan mingguon. Tarsurat di buku Roma bidu 12 ayat sada dohok 2. Songonon ma didok disi. Nah huapoi mahamu ale akadongan. Mar hite-hite asini rohani debata. Pasahat hamuma daging muna bahen pelean na mangolu. Nabadia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namar roha. Jala unang gabe sarobbang hamu dohot portibion. Alai gabe baru mahamu. Dung muba pikiranmu. Asa tahu hamu manibangi lomo ni roha ni debata. Ima nauli na hinalasonna dohot na sudenggan. Atong rap mangidogogo mahita mangulahon na hobar tupatiki. Ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon na hobar tupatimi. Amen. Maredde hita sian bukwedde nomor 177 ayat sada. Tatopoti ma dosata diadopan itu hatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergogo na suhatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagason hazahator dohami tubu. Jalada ngadong hapor seaot di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manibilsian akka dalammu. Masai godang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalasion nami. Sai ingot mahami hobartu asin ni roham. Dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagudangon. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosatta. Humokop hita gabe dosa do ibana, nasutumadda dosa di bahin debata. Asa gabe hati goran ni debata hita mar hite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Maredde hita sian bukwede nomor 457 ayat 3. Simulis, in
Tajahama epistel di bagasan minggu sadarion. Imana tersurat di sada Korin bidutolu ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu. Sada Korin bidutolu ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu. Tajahama marsikat soring. Khobar tu asini rohani debata nani lehon nai tuahu upauli ojahani songon binahen ni pad de bagas nabisuk nasing do muse pajongjong bagasi alai ganup mama matahon manang beha pangulaon disi. Asa molo di pauli di atas ojahani manang sere, perak, batu na arga, hau, lamlan, manang durame. Molohot ulaon na pinaulinai, jalon na do upa. Dang di boto hamu, joro ni debata hamu, jala tod di debata maringanan di bagasan hamu. Maredde mahita siap buku ede nomor 655 ayat sada. Tidakon maha persiautai songon ninah tidakon nidongata saha persiau di sadok portibion rap mahita madok au persea di debata Jahoba ido ama pergogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano au persea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si atod di perbadia adorakso habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuan watoru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoduhon na manaik di surgo lau hudul tusiamun debata Jahoba amanai kuna suatu dosani disimai bana untuk sogot tutanoon manguhumi halak na manggolu dohok namate au persea ditod di perbadia jala doksa da huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia do diasesan ni dosa do dihatai na mandok mulak mangolu do sogot daging ni halak do dihanguluan na sora sudah. Amin. Dikting HKBP Pasar Minggu
Resort Pasar Minggu. Minggu 20 Sada Nung Trinitatis, Sada November 2020. Topik Minggu, Hai Baruon ni Partodion. Angkara Mawisada nama ragam, kosong sada, Padidion Nabadia. Patupado di huriat tahun Padidion Nabadia, tu 5 ianakon di huriata di hari Minggu sadarion. Sada November 2020 di parmingguon pukul sia wib. 02. Berkot tu padurungon. A. Mulai hari Minggu sadarion, sada November 2020, padurungon di hari Minggu, dohot padurungon pertangyangan wilayah, nang yuran bulanan, manang tahunan, songoni dohot ucapan syukur, boima di patupa, manang di pasahat, marhite scanning, berkot songon gambar na adong di warta jemaat. B. Scanning berkot. Di pasahat mai marhite aplikasi Oppo, GoPaydana, dohot na asing. Tolu. Natal 2020 dan Tahun Baru 2021. Tema Natal PGI KWI tahun 2020 adalah mereka akan menamakannya Immanuel. Matius Sada ayat 20. Tema Natal Loddo nalau sipakeo di sude Natal di bagas tahun 2020 di huriata HKBP Pasar Minggu. B. Sakap perayaan manang ibadah Natal do tahun baru boi mata jaha di lembar acara manang ditikting na adong di hitabi. 04. Rapot Panitia Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Di hari Minggu 8 November 2020 mulai pukul 10 sada satu pukul 10 toluwib, patupau do rapat panitia Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu, maringanan di ruang serbaguna gereja. Acara rapot review pelaksanaan Pesta Jubileum dohot kondisi pandemik COVID-10 sia. Pinangido tusude panitia asaro mangihutun rapoti. Tiktingomma nalaos gabi udangan. 05. Calon situa wilayah 5. Nunga dijakon gabe calon situa duhuriaon ima inata Rosita Pitauli Boru Manurung sian wilayah 5. Istri Niamata Victor Parulian Siagian. Alamat Kompleks Kejaksaan Agung Blok J nomor 20 Tolu RT 010 RW 0 Pasar Minggu. 06. Namar Bagas. Tik-tik paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma. Tagor Bungaran Siraja Uluan Manulang SE. Anak ni Amata Punguan Manulang. Tubuh Ninata Diana Borumunte. Alamat Jalan Jati Jajar Natermen nomor 26 RT 03 RW 03 Ruas ni HKBP Pos Pelayanan Cilodong Resort Depok Timur. Dohot Orwana Julianti Boru Hutapea SPD. Boru ni Amata Husor Hutapea. Tubuh ni Inata Samsia Boru Hutauruk. Alamat Jalan Haji Jahidi RT 03 RW 011 nomor 57 wilayah Sada.
ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuon patu paon madi hari Sabtu 7 November 2020 pukul siauip di HKBP Depok Timur, Resort Depok Timur. Di pasu-pasu tuhat tama sakap pardonga saripeon nasidai. 07 danak nasorang. Di basa-basa tuhat taro sadadak danak bawa di hari Senin 17 Agustus 2020 tu keluarga Morgan Gindo Wardana Simorakir. Inata Masa Hermanda Boru Simajutab. Alamat apartemen Kalibata City, Unit R, Strip 20 Sada, AA, Town Reflex, Jalan Kalibata Raya, Jakarta Selatan, masuk wilayah Sia. Hipasdo dak danahi songoni nang natorasna. 08 ruas Ndabaru. A. Nunga di jalo gabe ruas Suryaon di hari Minggu sadarion. Sada November 2020 keluarga Antonius Sagala inang Lelni Marlina Bulele Nasida Pidda Sian HKBP Pekalongan Resort Pekalongan Distrik Sapulualu Jabar Tengdi Y. Alamat Jalan Poltangan Raya Gang D5 nomor 3A RT 00 Sada RW 05 Kelurahan Tanjung Barat Kecamatan Jagakarsa masuk wilayah Sada. Nomor registrasi jemaat 01732. B. Nunga di jalo gabe ruas Huriaon di hari Minggu sadarion. Sada November 2020 keluarga Ali Parlidungan Marbun Inata Moniana Boru Sinaga Nasida Pidda Sian HKBP Cibubur Resort Cibubur Distrik Walu DKI Jakarta. Alamat Jalan Turi RT 014 RW 03 nomor 27B Kecamatan Jagakarsa Kelurahan Lenteng Agung masuk wilayah 10 Onom. Nomor registrasi jemaat 16 Sia Sada. Tikting nasojinahahon doho parhapengon ni huriatta boy mata jaha di tikting naung di paradi huriatta. Songonima tikting dihita di bagasan mingguon. Maredde mahita sian buku edde 370 ayat sada doho tudutna Uhud papungupelean tujolo. Aku
laudu itu asada. Aku Yesus, aku nomor dosai, lau nada lalilupe, asal tu Yesus, sai baru hatai, tu sudi perdosai, ai di jangku Yesus tu, aku nabas Damai ni debatana sumurung sia saluhut na roha. Ima mangaramuti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Hatani Tuhata jamita di minggu tasadario minggu 21 dung Trinitatis dohot topik minggu hai baruan ni partodion reformasi spiritual tersurat di 2 Raja-Raja 20 ayat 1 ayat 10 opat. 2 Raja-Raja 20 ayat 1 ayat 10 opat. Hujah hamadihita saluhutna tapai hutihut ma di bagasan rohatta. Dungi disuruh rajaima suruanna asa paluhut to tujolona saluhut situa sia Juda dohot Jerusalem. Dungi nakok marajai tujoroni Jahoba rap dohot sude bawa sia Juda dohot sude pangisi ni Jerusalem. Rodi akamalim dohot panurirang dohot sadok situan natoropi. Tole akana meme rodi nama godang. Laos didokkom mamajah tu pinggol nasida saluhut hatani buku perjanjian na jupangi di bagasan joroni Jahoba. Dungi jongjong ma raja itu labung tiangi laho mabahen perpadanan di hadapani Jahoba. Ikon naing mamanghuto tu Jahoba dohot mangaradoti akatonana. Dohot panidangyonna doho aturanna sian nasa rohana dohot sian nasa ate-atena. Laho pahoton hatani padanon akana tersurat di bagasan bukon. Jadi sadok bangsoi mangudukon padani. Dungi di dokor rajaima situani malim Hilkia. Dot aka malim pai dua dot aka si jaga pitu. Asa parwarona sia joroni Jahoba sude ula-ula aka na pinaulini bal. Doho di sobaon asera. Doho di sadok parangan di langit. Laos ditutung ibana ma luhut nai di balian ni Jerusalem. Di akaladang martopihon sungai Kidron. Jala sirabun nai dokodo buanon tu Betel. Dungi di paiju rajai mahalak malim-malim akan pinabakini akka raja sia Juda asa manutung dau panasida di atas tabak akan di bagasan hutan di Juda dohot humaliang Jerusalem toleh huhut akka jolma na manutung dau padi bal di mata nyari di bula do di sude bitang ima sadok parangan di langit di dokor rajai huhut parwarhon gana-ganan asera sia joroni Jahoba tu balian ni Jerusalem tururan ni sungai Kidron las ditutung doi dirura ni Kidron jala digopui gabe sirabun jala sirabun ne disaburhon do tu tanoman ni halak situan natoropi akup ni dilohai do akka bagas ni bawa akka namar jolmaho bawa akka namar donok ko joro ni Jahoba ingana ni parupuan akka namar tonun abit udung-udung di sobaun asera. Dungi didokkom ma roh sude malim sian akka hutani Juda. Jala diramuni akka tabak. Panutungan ni akka malim di daupa. Ola ni geba sahat rodi Berseba. Jala dilohai do akka tabak di partukuan. Tole tabak di haroroan tubahal ni si Joshua. Iduk ni hutai. Na dihabirang ni ganup jolma na masuk tubahal ni hutai. Alayang go akka malim ni tabak. Dan jadi mamele di atas ni langgatan ni Jahoba na di Jerusalem asal mangan
sagu-sagu naso niasoma nasida di tonga-tonga ni aka haha anggina. Diramun ibana huhut topet na di rura ni aka anak ni hinon. Asa unang terbahem manang ise bebolu pabolusan anak na manang boruna sian api laho mamele tumolok. Di paholang do huhut hoda aka nanyapus ni aka raja sia juda pasahaton tumatanyari sia labung pitu lau bongok tujoro ni Jehoba tukan bilut panganan ni neten melek ni halak parhalado namaringan di aka alaman alayang kuhureta ni matanyari ditutung doi di bagasan api. Di lohai rajai huhut langgatan akan di atas torup ni bilut pergijang si Ahas akan pinauli ni aka raja sia Juda tole langgatan ni akan pinauli ni si Manase dina dua alaman ni joro ni Jehoba dang adong tinggal di si Nanggosada jala sirabunai di sirsir hodoi tu sungai Kidron tole tabak akan dia dopan ni Jerusalem tukasiamu ni dolok hamagoan akan pinauli ni si Salomo raja sian Israel di Sobaon Astaro bias-bias ni halak Sidon doho di Kamos bias-bias ni halak Moab doho di Milkom bias-bias ni halak Amon luhut nai diramuni raja Ido di ponggolhon huhut akka tiang panobaon jala ditaba akka Sobaon Asera jala digohi hajong-jongan nai dohot holi-holi ni halak namate Ido sahatna. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tabe nang dihamu amanami inanami akadongan saha porsiaun natongon madohoti permingguanon siat tonga-tonga ni bagasta manang sian aka inganat tabe di aka inganan na asing tabe ma nang dihamu saluhutna. Adong dosa dapat dohan sian sahalak teolog namar goar Karl Bat nang pesoibana tutu nama dokono parjolo Santo Agustinus do alai dibuat ibana di pai baru ibana muse padohani nama dok Ecclesia Reformata Semper Reformanda namar lapatan huria na di pai baru ima na totong pai baruhon dirina. Gereja yang direformasi adalah gereja yang senantiasa memperbaharui dirinya. Di dok si kalbat padohano di tahun 1987 ima nama naringoti peristiwa reformasi gereja natopet natwari tarayahon ulang tahun pa 500 tuluhon di 31 Oktober 2020-on. Tiki dibain Martin Luther, reformasi gereja di Jerman, imam marhite-hite nabinani ibana di pitu ni gereja Wittenberg Jerman 55 dasar dalil padohan ia gereja nunga menyimpang sian hadiriona sian haujahanna dang be ojak di Kristus yang gohuria hati hai imanani protes ni si Martin Luther di tahun 1510 pitu adong 55 dasar tuntutan ni ibana bukti penyelewengan gereja bukan lagi seperti awalnya. Gereja sudah melenceng dari kehendak Kristus dan para pelayannya, para pemimpin gereja juga sudah menyimpang dari panggilannya. Molo tapai hutihut do amanginang sejarah perdalanan ni huriai mulai jongjong sian huria na parjolo jalanakin di sada korin 10 tolui nani jahahon secara responsoriai nunga takas di sididok iya Kristus do ojahan ni huria dangadong ojahan na asing sian Kristusi alai di perdalanan ni huria mulai ojak huriai sian na parjolo masa do akka peristiwa-peristiwa nabalga naboy mabain perubahan di tengah-tengah ni huria jala reformasi gereja
Nah dipimpin Martin Luther, nang pesodong niya ibana memimpin reformasi sebetulnya sisip hohom do ibana mabain dalil nai. Alai gabe pantauan di jolma doi, karena memang reformasi gereja itu bergulir karena banyak faktor. Termasuk di masalah ekonomi, masalah sosial, masalah politik, budaya, filsafat. Asing ini haporsiau masalah doktrin doho teologi nakin. Banyak faktor yang menyebabkan reformasi gereja berjalan. Salah satu hal yang membuat terjadinya reformasi gereja, saya katakan tadi yang menginang hudok, selain masalah doktrin, dogma, doho teologi, ini sudah pasti. Ada masalah lain di tengah-tengah kehidupan orang percaya, yaitu sosial, budaya, ekonomi, politik, dan filsafat. Peristiwa seperti sekarang yang kita alami, itu pernah terjadi di Eropa. COVID-19 yang kita alami sekarang pernah terjadi di Eropa dan menewaskan hampir, kalau tidak salah, ingat saya salah baca, hampir 50% penduduk Eropa meninggal kala itu. Dan peristiwa itu dikenal dengan peristiwa Black Death. Yang dikenal kemudian dengan penyakit pes yang disebabkan oleh tikus. Itu membunuh hampir separuh masyarakat Eropa. Dan kala itu penyakit ini dianggap kutukan karena belum pernah ditemukan. Nah ini membuat migrasi besar di Eropa, perpindahan besar, mengungsi dari satu negara ke negara yang lain. Itu sekitar tahun 1400-an sampai 1500-an. Lalu ada lagi masalah politik. Ketika perang salib bergulir, di mana tentara Kristen dari Eropa menghancurkan, meluntukkan semua tentara dan kekuatan Islam di Jazirah Arab. Butuh biaya besar. Dari mana gereja bersatu dengan pemimpin negara. Marsada don, bohado hita mengaluli dana tuson. Asa adong dana perperangan. Dan dalam catatan sejarah Amanginang, kita tidak perlu malu. Perang salib adalah aib bagi kekristenan. Dang pola meilah hitesi, jaladang nalomago tihason sian hak kristenon. Lalu ada perkembangan filsafat di masa Renaissance, di masa pencerahan, begitu agungnya keberadaan filsafat, bangunan-bangunan yang megah, lukisan-lukisan. Ada di sana lukisan Michelangelo, Donatello, Leonardo, Da Vinci. Mereka hidup di masa itu. Sehingga gereja juga ingin agar gereja yang dibangun itu sangat indah dari sudut filsafat dan seni. Maka dibangunlah Basilika Gereja Santo Petrus yang ada di Roma sekarang, yang menjadi gereja terbesar sampai sekarang ini. Itu juga butuh biaya. Lalu bagaimana gereja menangani semua permasalahan ini? Masalah penyakit, masalah ekonomi, masalah politik. Lalu gereja membuat kebijakan kala itu. Menerbitkan surat indulgensia, penghapusan dosa. Bagi siapa yang mau membeli surat indulgensia, dosanya diampuni. Akapar hepeng, itu hori mai. Ipabuati mai. Maka orang yang melakukan dosa besar kala itu, yang terlibat di dalam kebobrokan moral masyarakat, memiliki jalan keluar. Dosa kita diampuni. Dengan cara bagaimana? Surat indulgensia. Berbondong-bondong masyarakat orang Kristen membeli surat indulgensia. Dan ini menjadi aliran dana segar bagi gereja yang kala itu berada di dalam kesulitan ekonomi yang luar biasa. Dan ini berdampak kepada para pemimpin gereja, para pelayan, pastor, uskup, sampai kepada paus. Melihat gelagat ini, mereka akhirnya memanfaatkan situasi lalu hidup berfoya-foya di tengah-tengah kesengsaraan rakyat. Dan Martin Luther adalah salah satu orang yang ikut ambil andil menikmati keadaan itu. Dia sebagai orang Katolik,
Dia sebagai seorang biarawan, sebagai seorang pastor, menikmati keberadaan itu. Tetapi nurani dan batin dia memberontak dan berkata bahwa gereja sudah melenceng dari keberadaannya. Maka dia beranikan untuk memprotes gereja kala itu. Hukuman bagi orang yang memprotes gereja adalah hukuman mati. Galileo yang menemukan teori bahwa bukan matahari yang berputar mengitari bumi dihukum mati oleh gereja. Di kemudian teori dia itu ditemukan kebenarannya bahwa bumilah yang berputar pada porosnya mengelilingi matahari. Tetapi Galileo Galilei sudah dihukum mati. Siapa yang mengganggu ketenangan dan kenyamanan gereja kala itu dianggap bidat dan harus dihukum mati. Resiko itu diambil oleh Martin Luther. Di patupa ibana reformasi gereja hati-hai. Dan ini menyebar dengan cepat ke seluruh dunia. Maka lahirlah gereja Protestan. Orang-orang yang memprotes itu ejeka dosa butulai. Orang-orang yang memprotes. Sianima seorang muse HKBP Huriatta HKBP. Nah jongjong di 7 Oktober 1860 sada. Ima reformasi, sejarah reformasi gereja modern amang ina. Padohani kalbat, pengotok kita muse, huria nadi pai baru, ima natotong pai baruhon dirina. Jala di bagasa tikion, sahat masada turpuk muse, bahwa ternyata peristiwa reformasi gereja sudah tercatat dalam perjanjian lama ketika masa pemerintahan Yosia, Raja Yosia. Jala peristiwa di bidu 20 toluan terkenal don doh padohan reformasi Yosia. Dung jongjong ojak ibana gabe raja, dak dana dope ibana gabe raja manginang, dak dana geleki dope SD dope ibana, baru sekolah. Gabe raja ibana, manuruson harajaw ni amana si Amon. Si Amon halak nomor dosa di depan ni debata, dang mangulahon natinonahon ni debata, nang opung na pe si Manase opung ni si Yosia. Akan na mangulahon na salah do. Nunga marsudut-sudut akadosa pangalaho na salah dukon Raja Salomo mangulu di tengah-tengah ni bangsa Israel. Jala mangulu di bagas joro ni debata. Opung na si Manase mangihuton na salah. Bapak na si Amon mangihuton na salah. Alai baki ma Raja Yosia di bereng ibana ma di patudos ibana ma tuhata ni debata. Di pa obuk ibana matu pada ni opunasida dohok debata nunga salah hita. Nunga salah bebangson. Nunga mardebatahu gana-gana mardebatahu manobabal. Asera do akan asing. Alani iko mula mamuse huriai mula mabangsoi tuhabadiona songon hao ojakna na perjoloi tiki dipilih debata. Maka ketika itu Raja Yosia membersihkan bait Allah dari segala berhala dan sembahan-sembahan yang lain. Nunga ramu bebagas joroi di bayan. Nunga adong panobau bal di si. Nunga adong panobau akagana-gana di si. Alani disuruh si Yosia ma malim Hilkia do aka malim pai dua. Laho pai Yesus sudah bagas joroi di bolokon. Jala tutuk kamu orbut nai bak kamu tu perbadan. Tu kuburan. Bah asaramu do kuburan ni daung. Ale dong do tradisi di halak Yahudi aka namangulu molo bersentuhan dohot perbedaan gabe ramuddo namangului. Molo bal nani aporsian ni halak perbegu bersentuhan do kubura perbedaan gabe ramuma bali ido filosofi ini. Di payas Raja Yosia mah bagas joro dohot bangsoi sianaka na asing ima reformasi na perjolo di bayan Raja Yosia. Jala topik ta ima topik ni mingguta
hai baruon ni partodion, kita lebih mengarah kepada reformasi spiritual. Bohado hita amanginang songon Raja Yosia. Bo hita pai baruhon mereformasi nguluta dirita ganup marsada-sada. Asamolo taida akan masa di tonga-tonga di perdalanan ni nguluta. Di tonga-tonga di perdalanan ni Huria. Mulai jong-jong Huria HKBP. Hudok nakin 1860 sada. Berarti 150 sia tahun. Nong jong-jong ojak Huriata HKBP di Portibion. Nunga buah perdalanan ni Huriata. Apakah gereja HKBP adalah gereja yang berada di zona nyaman, yang merasa dirinya paling benar, atau gereja yang senantiasa memperbaharui dirinya? Saya katakan Amanginang tadi bahwa reformasi gereja tidak terlepas dari perubahan perkembangan yang ada, sosial, budaya, ekonomi, politik, filsafat, selain masalah teologi dan dogma. Gereja HKBP juga mengikuti perkembangan zaman yang ada, tetapi dengan tetap memelihara jati dirinya. Molo tengok tiki kepemimpinan ni Opui Eporus Emeritus Bonar na 70, na sida do na huingot jot pasahat toni dia kahuria-huria mol marjamita na sida hatihai, agar HKBP kembali ke jati dirinya. Itu adalah bagian dari reformasi. Kembali ke jati diri. Sama seperti Israel harus kembali ke jati dirinya dipimpin oleh Yosia. Apakah gereja HKBP adalah gereja yang sulit berubah? Jujur dota bagi amanginang padohan. HKBP itu monoton. HKBP itu kaku. Nyanyian-nyanyian HKBP itu tidak memiliki roh, tidak membuat semangat, dan lain sebagainya, membosankan. Tidak seperti gereja-gereja yang lain, gereja-gereja yang beraliran Pentakostal karismatik. Ketika kita beribadah kita memiliki semangat, ada semacam semangat revival, kebangkitan rohani yang kita alami ketika kita berada mengikuti ibadah gereja Pentakostal atau gereja karismatik. Amanginang 860 opak ma godang ni edeta di buku Edion, nomor ni edeta. Lalu kita katakan bahwa nyanyian di HKBP itu monoton, liturginya monoton, ibadahnya tidak membuat semangat, di gerejanya tidak ada pertumbuhan iman. Kita lahir di HKBP, tetapi bertumbuh di gereja lain, Ima Alasata. 864 buku Eden HKBP on mengalami pergumulan dan perjuangan iman penciptanya. Dan asal di dehonon. Turut serta dalam perubahan dunia, lagu-lagu yang ada di buku Ende ini. Merupakan pergumulan iman dari penciptanya. Maka baiklah dari setiap nyanyian ini, mari amanginang kita lihat sejarahnya. Buka googling, sekarang udah sangat-sangat terbuka. Lagu nomor sekian, googling, apa latar belakang, siapa penciptanya, mengapa diciptakan, baca. Maka kita akan mengerti mengapa lagu itu diciptakan. Dan kala situasi apa dia pergumulkan, dia nyanyikan lagu itu. Setiap lagu ada sejarahnya. Tetapi Romahita, Umalo Mahita sian penciptani ede. Tahu bau ma iramana, tak aransemen, utabu ramang mulai deho songonon, utabu mulai deho songon. Nyanyian bukan soal selera. Penciptaan lagu, ngolehado tak ikuti seminar amanginang, penciptaan lagu-lagu himne, bukan lagu pop rohani, bukan,
Setiap nadanya pun dipikirkan matang-matang. Tabereng lagu-lagu himne, tabereng bahasa aslinya. Setiap ada kata Tuhan, nadanya itu pasti di atas, tidak pernah di bawah. Asaladong hata debata Tuhan Jehovah nadani tibodo dan itoru. Marhite paredeope di hati dakodo yang go debatai digijang dong. Setiap adong hata jolma pardosa nadani itoruma. Ipau duk bema dirina. Ido filosofi ini eden adong di buku edion. Secara khusus di buku eden parjole dang dok dope haluaun nagok dok sangap di Jehovah. Buku eden tena parjoloi. Taida madisi. Betapa para pencipta lagu ini betul-betul ketika dia bernyanyi marede bana manginang antara ibana dok debata, setiap ada nada kata Tuhan pasti di atas. Molo adong hata au itu rumah nadani. Itu sudah hilang dari lagu-lagu sekarang. Sudah hilang. Alai Roma hitam madokon bahwa lagu ibadah di gereja HKBP itu perlu dirubah. Silakan amanginang, kita terbuka. Saya katakan gereja yang diperbaharui adalah gereja yang senantiasa memperbaharui dirinya. Molo tadok dang dengan edit tahun lagu ini membosankan, edeh kamu maju 1424. Ya. Mari kita nyanyikan dulu. Baru pe berhak kita madokon dang tabu edeon. Dang dengan edion, dung tendehon. Os 10 tolu de bote deni HKBP ngatori dok. Dang tabu edeni HKBP. Ayo ketahui dulu semua, cari tahu dulu semua. Kuasai dulu 684 lagu ini. Dung tak kuasai dok madisi amanginang dang dengan lagu ni HKBP on. Baru kita ganti. Tapak kema lagu namar topak-topahi. Mari. Setuju doang. Kita bukan anti reformasi, tapi reformasi itu artinya melakukan perubahan ke arah yang lebih baik. Bukan ke arah kehancuran. Maka kalau melakukan perubahan harus betul-betul dipergumulkan. Begitu juga di lini-lini yang lain, termasuk memahami akka parhobasna, akka padita, guru huria, Bibel from, diakones, situa, evangelis, iko pai baruhon dirina. Sebelum gereja mengalami reformasi besar, Martin Luther terlebih dahulu memperbaharui dirinya. Bertanya, nunga salah au di sot Tuhan, nunga pasidoho ta mangulahon aka naso suman, nunga hujalo be aka naso bagi aku. Dari pengenalan diri, lalu muncullah kesadaran mendalam Martin Luther. Alani ahama bahenokku, iko kupai baru mah diriku, dukupai baru diriku. Ahama muse, ikon huswarahon nadirohaki, duku suarahon bama muse saguru di Tuhanima. Martin Luther tidak pernah merancang reformasi besar. Dia hanya menyuarakan apa yang menjadi pergumulan yang ada di dalam hatinya. Selanjutnya dia serahkan kepada Tuhan. Molo mate pel Tuhan, mate ma alanion. Dia tahu ancaman yang menghadang dia di depan. Tetapi dia katakan, saguru di Tuhan ima. Di dalam pergumulan akhirnya Martin Luther berhasil mereformasi gereja. Josia berhasil mereformasi gereja. Mereformasi Israel, mereformasi bait Allah. Tetapi di kemudian setelah Josia, gabe raja mah Raja Yoyakim. Dung Raja Yoyakim mirip-mirip dogarnyon. Gabe raja memusi Raja Yoyakin, Jojakin. Dungi gabe raja ma Raja Zedekia. Dungi hancur ma kerajaan Yehuda. Ipatalu Raja Nebukadnezar. Kita lihat
Josia nunga paturehon bangsoi nunga patureho bagas joro alai dang diuduti dohot aka pemimpin na asing. Ternyata reformasi tidak bisa bergulir hanya karena satu orang. Reformasi bisa berlangsung kalau semua satu roh, satu jiwa melakukan perubahan. Dang sahalak, dang sekelompok, ikom marsadani rohado mabain aka perubahan. Di bagasa minggu sadarion, patu pota do padidion nabadia. Tu 5 danak sia 3 keluarga. Tuhamu akan atoras nunga pajupak kita na di hari Kamis. Nunga takas disi di pabotoho Tuhamu buasa ikon terdidi danak terdidi poso-poso di HKBP. Amanginang ini juga selalu kami ingatkan mengapa HKBP menjalankan baptisan anak. Tetapi HKBP tidak pernah menolak baptisan dewasa. HKBP menerima seperti salah satu 5 dokumen keesaan gereja itu yang mendasari berdirinya PGI mengakui satu baptisan. Karena itu HKBP tidak pernah membaptis siapapun yang telah dibaptis meski dari gereja manapun. Karena HKBP percaya satu baptisan. Baik jadi baptis percik, usap atau baptis selam ditenggelamkan. Baik jadi baptis dengan air, kamar mandi atau air mineral atau air kolam renang maupun air sungai sama, tidak ada bedanya. Kita percaya ada satu baptisan karena amanat agung Tuhan Yesus. Karena itu baptisan itu merupakan sakramen perintah langsung amanat Tuhan Yesus. Hanya 2 perintah langsung Yesus yang harus kita kerjakan. Dikerjakan oleh gereja, yaitu perjamuan kudus dan baptisan kudus. Ido napasiko kita, sian gereja Katolik, di gereja Katolik adong 7 sakramen. Alaisya bibeli padohan na ikon ulahonon merupakan pekerjaan rahasia Yesus. Lewat baptisan kudus, lewat perjamuan kudus, Yesus bekerja secara rahasia, secara misteri. Itulah sakramen. Dan lewat baptisan ini, Yesus bekerja dengan rahasia, dengan kuasa keilahiannya, menyelamatkan setiap orang yang dibaptis, anak-anak ini dari kuasa iblis, dari kuasa dosa turunan. Ainong mardosa do danak poso-poso tiki sorang ibana. Ima dosa tiatianan. Dosa nata dapot sian si Adam dohot si Hawa. Alani molo mardosa do ibana tiki sorang. Ahado naboy manggotapon. Huaso ni sibolisisian ibana ima padidion nabadia. Marhite padidion nabadia nunga gotak be. Huasoni dosa tiatianani nunga be ibana partohap di hanguluan naso rasuda. Dia berhak atas kehidupan yang kekal yang akan Tuhan Yesus karuniakan kepada setiap orang percaya. Alanido tadalaton padidion nabadia di poso-poso dung hipas inatai inongna dung hipas poso-posoi mula sian rumah sakit di bomma hatop tupad didion nabadia agar segera dia diputuskan dari kuasa iblis. Ido maknani utama padidion. Asin ini Apostol Paulus di Roma onomi bahwa baptisan itu padidioni ima nong terdidi nong mate doau rab dohot hama mateni Kristus diau pinar silang jale di pahehe muse marhite-hite haheheoni Yesusi. Lewat baptisan saya telah turut dalam kematian Kristus dan dibangkitkan dalam kebangkitan Kristus. Oleh karena Yesus mati dan bangkit satu kali untuk selama-lamanya, maka baptisan pun hanya berlangsung sekali untuk selama-lamanya. Aitadani silangidoi padidioni. Molo hudalaton padidion. Napa 2 halihon baptisan ulang berarti saya telah menyalibkan Kristus untuk kedua kali, dan menyalibkan Kristus untuk kedua kali adalah dosa
yang tidak diampuni. Alani doh ada padita amang padita Rudolf Pasaribu manuratos sada buku mangguriton. Baptisan ulang adalah dosa. Sian pemahaman di Padan Narobi, tanda di perjanjian lama, tanda keselamatan yang Allah berikan kepada Abraham adalah tanda sunat. Allah memerintahkan agar setiap laki-laki di rumah Abraham dan setiap anak yang baru lahir setelah berumur 8 hari harus disunat. Itulah tanda keselamatan Allah kepada Abraham, kepada Israel. Kita jawab pertanyaannya. Ada orang yang mengatakan bahwa baptisan di gereja HKBP bukanlah baptisan melainkan penyerahan anak. Karena itu mereka mengatakan itu bukan baptisan dan membaptis ulang setelah dia berumur 13 tahun atau lebih. Dengan alasan apa? Ketika seorang anak dibawa ke gereja, dia belum sadar, belum tahu. Dia dibawa oleh orang tuanya. Dan dia belum sadar. Bagaimana seorang yang sadar menerima keselamatan, yang belum sadar menerima keselamatan, kata mereka. Amang Inang, di dalam kitab Kejadian itu, ketika Allah memerintahkan Abraham untuk memberikan sunat kepada anak yang baru lahir berumur 8 hari, si anak yang berumur 8 hari itu pun belum sadar akan dirinya. Tetapi keselamatan itu adalah anugerah Allah. Keselamatan itu saya terima bukan karena kesadaran saya, bukan karena pemahaman saya, tetapi murni sola gratia, hanya karena anugerah Allah saya diselamatkan. Keselamatan itu bukan diawali dari tindakan manusia. Dari kesadaran pemahaman logika saya akan keselamatan lalu saya menerimanya, tidak. Keselamatan itu adalah karya inisiatif Allah sendiri lewat peristiwa salib. Keselamatan itu diberikan kepada semua manusia. Sunat adalah tanda keselamatan. Baptisan adalah tanda keselamatan. Dimateraikan. Taku boto. Molo di Padan Narobi manginang. Bodo tongaka dongan na dijabu ibu jual kitab Bibel. 3 hari do jual madi sunat. Aung dona 2 hari. Sehali do kan. Jala molo disunat. Sude do dipotong manang sautik. Sautik dodang sude kan. Kita bicara ini dulu Amang Inang. Sunat itu hanya memotong sebagian kecil dari anggota tubuh. Dan sunat itu hanya 1 kali. Oke, itu dalam perjanjian lama. Dalam perjanjian baru ada baptisan. Baptisan itu adalah sunat rohani, bukan lagi sunat jasmani. Itu dangi. Itu Nabi Noni Yesus dang be sunat ni pamatang be sunat jasmani tapi sunat rohani lewat baptisan. Puasa di Padidion mengapa di baptisan ada baptisan 2 kali. HP sunat nakin seorang anak Yesus sendiri ketika berumur 8 hari dia disunat. Dia kan belum sadar, dia dibawa orang tuanya, dung magodang gimana sunat muse. Pernah terlaksana seperti itu? Tidak. Lalu mengapa kita pintar-pintaran di baptisan kita katakan dia kan masih anak-anak waktu dibaptis. Setelah besar dibaptis dong. Sunat mamuse dana na isunat na salian dung magodang ibana. Sama. Karena itulah tanda kesalahan materai. Materai itu hanya kecil. Materai tidak pernah lebih besar dari isi perjanjiannya. Dan ikoni sornopo sude. Itu termasuk alasan mereka. Bahwa baptisan itu harus selam, harus ditenggelamkan. Di mana diselamkan? Di kolam renang hotel apa namanya sana?
Loh, oke, yuk kita sepakat. Baptisan itu harus diselamkan. Tapi harus ke Sungai Jordan dong. Loh, kenapa Sungai Jordan? Kan Yesus dibaptis di sana. Bukan di kolam renang hotel A. Oh, nggak bisa dong. Ya, sekaligus kita kembali back to the Bible. Yesus dibaptis di Sungai Jordan. Agar sah baptisan semua orang Kristen harus ke Sungai Jordan. Harus begitu. Lalu buat apa perintah amanat agung Yesus yang berkata, pergilah ke seluruh dunia dan beritakanlah Injil dan baptislah mereka dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Molo iko sude na didi ibuan tu Yerusalem muse. Pusat keselamatan bukan lagi dari Yerusalem. Pusat keselamatan itu telah menyebar ke seluruh dunia. Isope adong do Yesus. Ibana nama didi di Yerusalem, madidihon Yesus, debata nama di ibana nama didihon di son. Yesus napasahaton tonana tua kasisean asalau tulia portibion adong do di son di padidion sadarion. Ido sakramentum guarda, sakramental. Bahwa Allah bertindak, Yesus bertindak dengan cara yang penuh dengan misteri yang tidak terungkapkan oleh manusia. Jadi pos maruhamuna amanginangda akan atoras unang ragu hamu di padidionon. Jangan ragu. Semua jemaat Tuhan dimanapun kita berada, jangan pernah ragu dengan baptisan yang telah kita terima. Cukup satu materai. Dalam sebuah perjanjian hanya ada satu materai. Jika dalam sebuah perjanjian ada dua materai, maka perjanjian tersebut batal demi hukum. Perjanjian kita dengan Allah dimateraikan oleh baptisan. Satu baptisan. Kalau ada dua baptisan, maka baptisan kita, keselamatan kita batal demi hukum Tuhan. Logika saya, logika Kristen seperti itu. Tinggal manuaing hamu akan atoras. Setelah kita serahkan dia berhak menerima kerajaan Allah. Tinggal orang tua bagaimana mendidik mereka, mengajari mereka. Baca-baca itu kitab Ulangan 6. Ya. Baritahu kamu akai. Beritakanlah tentang firman Allah ketika duduk-duduk bersama anak-anak, ketika akan tidur, ketika bangun tidur, ketika sedang berjalan-jalan, beritakanlah firman Tuhan kepada mereka. Dengan demikianlah kita mampu menjaga janji kita kepada Tuhan hari ini. Amin. Martang yang mahitang. Sobanami madih oleh Tuhan di bata Jehovah para siroha. Di bagasa tikion. Di gonggom asidot holong nirham doham oleh Tuhan. Boy hami marpungu di tongah-tongah ni bagas joromon oleh Tuhan. Nang di bagas nami ganup marsa sadamanang di dia pehami maringanan ale Tuhan, di parsoran nami, di permingguan nami, di kion ale Tuhan. Alanya ke situasi na adong dope di humaliak kami, dang terbaik kami marpungu rap di bagas joromon. Alehu boto hami dari Tuhan di pasada holong mi dohami, nang di bagas sateng yang nami di tikion ale Tuhan. Mulai tema diho nunga di sungguliho hami marhiti-hiti hatam, ima naikon pebaruhon partodion nami hamili Tuhan ganup ari ganup tiki asa marhiti-hiti ni pebaru hami diri nami boy mahami pebaruhon huriam pebaruhon bangsoon ali Tuhan alani pergugoy mahami wilala hamili Tuhan dangna murahami pebaruhon diri nami mangalo diri nami sadiri odono maul ali Tuhan alai mangasahon guanenakmu Tuhan Yesus Kristus margogo mahami tutupai baruhon diri nami asa ibaruma nang huriam ibaru nang hami perhaladona ali Tuhan Jehovah debata para siroha di bagasan partikian aleheton ali Tuhan rohami tuadopamu mangido hami sian asin roham ali Tuhan ima di akka ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton inang sindar hutauruk anak paruli boru simanjuntak inang siobing boru hutagalung inang nenggola boru sitopul amang patuan gugun lubat tobing inang sidabutar boru sitomorang amang tigor nenggolan inang dokter desmasiahan boru siadari Krisman Gusa Putra Pajetan inang calo situa yanti boru silain keluarga amanami inanami parhusib do inang boru 70
keluarga ni amanami pitaguna tarigan inang boru sida butar, para ginta basaria boru tarigan, amanami natutunami, amang situa ria raja si matupang, inang siagian boru si mangusong, inang hutapea boru gurning, natongon nasida gale pamatang nasida dirawat di rumah sakit nang di bagas nasida ali Tuhan, tuhodo pasaton nami asa homa, namang gonggomi nasida, hodo padawni na buluni ali Tuhan, tuhodo pasatami asa homa na pasahaton, hipason, tu pamatang nasida marhiti-hiti tangan ni akka para medis para dokter nang obat, si pangano sinumo na pinangan nasida ali Tuhan, gabi perhitian dia mamalum ni parsahiton nasida. Marlas ni roha mirap akadungan nami ali Tuhan natongon marulang tahun di bagas minggon, ulang tahun kelahiran nang ulang tahun pernikahan, tuhodo pasahaton nami ali Tuhan asa totong mahona manggonggom ngulu nasida, homa na totong mangalehon akka na pinarsita ni roha nasida ditiki halehetanna, asa totong manasida rap marsi holongan di tonga-tonga ni keluarga antara ama do ina tu ama natoras tu yanakon tu natoras, asa marhite-hite lut ali Tuhan lam manada nasida diasi do holong ni roham. Jala di bagas satikon ali Tuhan madok muliati hami di dua na poso ni huriam yanakon ni huriam ali Tuhan, ima raja sianipar do Dr. Elizabeth sianipar, naung di jalo pegawai di kejaksaan ali Tuhan, sudesian Allah asin roham doi na mangalehon bisuk tu nasida ali Tuhan, asa boy manasida mameleho diri nasida di tonga-tonga ni ulau nasida non gabe na posom gabe sitidangi Kristus ali Tuhan, na pajongjong keadilan, na pajongjong uhum dohot hasitongan di tonga-tonga ni ulau nasida, parsahalaima anak dohot boruni huriami ali Tuhan, pasu-pasu nasida asa gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni portibion. Hokok mahami salut ruas ni huriam siadat danak sahat rodi nama tua. Pasu-pasu sudi hami perhaladom dohot keluarga asa unang adong ali Tuhan nanggo sadape na gabe pertutuhan di tonga-tonga ni pakkobasan nami. Asiro ham di hami urasi hami sasalut dosa pengalausan nami. Jalatangi humatang yang nami marhite-hite Yesus Tuhan si hokop pami. Amin. Maredehita sian buka di nomor 720 ayat sadadot na mangihut laos tapapungu ma peliata tujolo. Diriku
Masuk mahita tu acara padidion nabadia. Mari hita sebuka di nomor 146 ayat 1 ayat 2. Ditiki mari ayat 2 jongjong ma akan atoras di inganam muna. Oh Jesus, lain berdiri, lupa sama-sama, serumah mengaliri, urutan jalan. Ibu anak rasa Yosida metusam Ainai kusahatuna Tuhan dan anakku. Martang yang mahita. Alia manami na di banua gijang narodo hami tu jolom mabuan akada denahon. Saya si maroham jalo manasida gabe anak komu. Pasu-pasu jala pergugui manasida mangyahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buat dana sididionon. Tangyok kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tulia portibion nin nama dok akasisiana. Podai hamuma saluhut bangso didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama dot anak dot todi porbadia. Ajari hamuma nasida mangaraduti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jala ingot ma sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manang isina porsia doho ni didi dapotan hanguluan. Alaina seporsia hona uhum sogut. Tangyok kamuma dohot hatana tersurat di surat ni si Markus. Adong maak ka nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipisang akka sisian naima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loa samuma akka danahi rotuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajaun ni debata. Na tutudo na hudokot tu hamu. Manang isepe anggo sosongo dana ibana majalo harajaun ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akada danahi dia pehom matangan natu nasida mamasu nasida. Atong hati dako kamu majolo hapor siotai rap mahamu madok. Au porsea. Na mulak mangulu, nama naik ke surga. Au porsea itu di porbadia. Atong alusihamu mahatan ahusukutonon tuhamu. Na parjolo. Di pangido hamu nuaing didion akada danahon. Tu bagasan naniha porsyamuna alusihamu. Na paduahon naulo dohamu mamodai anak komunaon. Asa diboto jala dihuton nasida hatani debata alusihamu. Na patuluhon. Naulo dohamu marsuru nasida tu gereja. Doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusihamu. Atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai Roma sada-sada keluarga.
Ale Glowy Natania Boru Simanjuntak. Kudi di maho tubagasan guarni di bata ama. Do tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni to di perbadia. Amin. Sadi pasu-pasu Tuhan di bata maho dia babungut na tubagasan hari di bata rodi salilin. Amin. Bawa sama aktennya nang ya, aktennya. Tunggu aja nggak apa-apa di sini. Ale Samantha Lin Boru Simanjuntak. Budi di maho tubagasan guarni di bata ama. Do tubagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni to di porbadia. Amin. Sadira moti di bata maho di bogi tubagasan harajani di bata rodi salilin. Amin. Ale Gabe Immanuel Lumban Batu. Hudi di maho tubagasan guarni di bata ama. Do tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni to di porbadia. Amin. Sadira moti di bata maho di habobong ng tubagasan harajani di bata rodi salilin. Amin. Yang mana? Ya. Ini di atas ya. Nah, bisa digendong. Enggak apa-apa. Bisa digendong kalau digendong. Ale Regina Kalesta Hasea Boru Silalahi. Hudi di maho tubagasan guarni di bata ama. Do tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni to di porbadia. Amin. Sadira moti Tuhan di bata maho di hapo bungok ng tubagasan harajani di bata rodi salilin. Amin. Ale Leo Martua Silalahi. Hudi di maho tubagasan guarni di bata ama. Do tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni to di porbadia. Amin. Sadira moti di bata maho di habobongot mon tubagasan harajani di bata rodi saliling ni lelengna. Amin. Jongjong ma akana toras di inganana. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasa tami akada dana kotuho. Jala di jakoko dona sida gabe anak komu marhite hite padidio na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanah on. Jala gabe panean di hanguluan na saliling ni leleng na. Asi maroham doh dia kana toras ni da danahon. Saya pergugui jala ajari manasida manuguda dana hotuho asarap nasida taruli di akka arta ni harajaumu alia manamina di banua gijang saya pinarbadia maguarmu
Saya roh maharaja Musa saut malomani roham di bano tongo songon na di bano gijang. Lema Tuhan mi sadar hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami togi tu pangujunan palua mami siap pangago. Ai horo na puna harajaon. Dot hagogon. Rodi hasangapos sa leleng ni leleng na. Amen. Marede mahita sa buku di nomor 145 ayat sada rap jongjong mahita. Pasama pilihat todo pani debata Jehovah martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroni saluhut sileo leo na denggando nasoli basa na moliutus. Upasatami masya na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sejala may gabuk na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silau leho mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Say roma harajawmu. Say saut malomoni roham di bano tongosongon na di banua gijang. Leho matuhami sadarun hanguluan siapari. Say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahu. Di sodakon Tuhan de batamabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batamabuhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Horas madi hita horas nang akaruas nadong di bagas manani dia pehita maringanan. Hujo hamima
natoras ni natardidi, tujolom mahita jal hotak kami ma, hita ruas lama dok kata selamat, marhite salam covid. Tuaka poso-poso dohok natoras nama buahnya anak tardidi, tujolom mahita. Sano mahita mardalanan non masuk jala sanima keluar.